Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr-euq arnan lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf naeq-aer bijawr yawq, nawqha naeq-aer jir bijawr yawq. Kuirlaf Maqtaev-euq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrba-or. Nawqha-anr khanqsaer bijav yawq. Kuirlaf Maqtaev-euq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, guirdeuv yawhuiq 9 yawnyir 35-anr nae, guirdeuv yawhuiq 10 yawnyir 1, 6 nae-euq 8 keuvni-eu, Yeqsur-aq, pu doe meuq doe can ga-ir haw, aqyawfmaf-euq uqduq tanqnymr guiqlanq sharnymr nymrma lafkhoer, Miqyaer mirkhanq-anr-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq-ir haw, pyaqgawr nargawr kharngeur-eu jeq-anr lavtaq naeq-euq mae. Aqyawf tsawrhaq armaf mafma-anr yamawr ngae, aqyawfmaf-anr ghawqshaq hawgaq-euq mae. Aqyawfmaf-aq, ghawqdoer doer haw, bo-eu ghaq maqjawr ni byaerdzae taq-euq yawrdeuq-anr dur-eu mae. Khoernar, aqyawf-euq kuirlaf deuq-anr yaeqpaq-aer ghae-eu cae jav duidui-eu nga. Aerkhawf, gar mr zaq yawtsuif nga. Khoermirnae, daeyar yawsanr-anr gar mr zaq deuq pyaeqnaeq laf laer shar yawq laer aernaeq-euq mae. Yeqsur aqyawf-euq kuirlaf deuq-anr kuruiq-awr nae, naef yawjawq deuq-anr taedov nya-eu baoq hawr, nargawr kharngeur-eu jeq-anr yataq nya-eu baoq bifnaeq-eu mae. Irsaqleq nymr lafkhoer nae byov-ir-euq yawrdeuq jawrgar aqhu ir-awq. Nawmaf ir ngae, Miqyaer-euq mirkhanq-aq, paele shaw-euq mae laer aergaq yawq. Nar-eu gawr-eu deuq-anr lavtaq naeq yawq. Shirtaq-euq deuq-anr lavdaef naeq yawq. Nyawq nar-eu deuq-anr bishawr-ir yawq. Naef deuq-anr taedov naeq yawq. Nawmaf arpoeq maqbif gar za-euq mirnae, khoermirnae, arpoeq maqyur ni bifnaeq yawq. Heu-aq, jawrbanr Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr-eu jeq bijav yawq. May the words of the gospel wipe away our sins. Aqdui duq guiqlanq yawdzanr zaqlanr ghofdae, aqyuif aqnyir maernmr tsawrcawq deuq yawqghaq navluf nae javluf laer aqda gudawq guiqlanq shar-awr nae dawqcawq puq ma. Iqnan nga taq laer ngeur nar, aqdui duq aqtir yawbae jawr, jawrnan dzeur ngaq nan. Aernaeq nuishawq nan nga taq laer ngeur nar, aqdui duq aqtir yawbae jawr, jawrnan dzeur kof nan le. Nae nuishawq nan, aqdui aqdui duq aqtir yawbae jawr-euq jawrnan dzeur kof nan ngae nan, yagui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nga taq laer ngeur nar, kuirlaf Maqtaev-euq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq guirdeuv yawhuiq 9 yawnyir 35-anr nae, guirdeuv yawhuiq 10 yawnyir 1, 6-anr nae 8 keuvni aqdui ghaq yagui ghae-euq ma. Heugar aqdui ghaq aqgar jeq garkawv nga laer ngeur nar, aqmyan khawfni garkawv nyiq jeq urle gar nyiq deuv nga lawr laq. Guirdeuv yawhuiq 9 yawnyir 35-anr nae-euq 38 keuvni-aq tiqdeuv laer, aernar guirdeuv yawhuiq 10 yawnyir 1, aernar 6-anr nae 8 keuvni tiqdeuv laer aqdui ghaq nyiq deuv ur-eu garkawv yamawr le. Aqter yawbae deuv nga taq laer ngeur nar, Yeqsur Kiristu aqyawf ha aqjeq ghae nga lawr. Dawqmaeq maeqmaeq-aer can-anr nae, tsawrhaq ghawqmyani tsawrhaq armaf mafma-anr yamawr nae jawr tiqjawr, aqyawf ghawqshaq hawgaq-euq garkawv lawr lawr, ghawqshaq hawgaq-euq garkawv lawr. Nar Yeqsur Kiristu-aq, teulof ghawqshaq gaqnya laer taef-euq khaqmae dawqtov taer ngaeq taef nga lor laer ngeur nar, aqlaf maqkeuvni khaqmae taef-aer ngaeq-eu nga lor laer ngeur nar, maqngeur lawr laq. Yeqsur Kiristu aqter der bae-eu gar aqjeq aertaq nga laer ngeur nar, pu doe meuq doe can gha-ir haw, aqyawfmaf-euq uqduq tanqnymr lafkhoer, aqyawfmaf-euq uqduq guiqlanq shar-eu, uqduq tanqnymr guiqlanq shar-eu nymr lafkhoer le-awr nae, Miqyaer-euq mirkhanq-eu garkawv dawqmaeq maeq-ir garkawv yagaq le. Arlawq laq, nargawr aqjeq janr nga laer ngeur nar, pyaqgawr nargawr jav-eu tsawrhaq deuq jir ni lavtaq naeq le laer lawr laq. Maeq-eu hawr nae mr-euq tiqkawv lof-aer Yeqsur Kiristu lawr laq mr-euq jeq garkawv aqdui ghaq yagaq le. Teumirnae dzeurlaf ngaejawr mirnan nga lawr laq, aqdui aqjeq yagaq nga laer ngeur nar, ngaq-anr Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer Khaqmae nae ha kur-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, mq khoertav ya urle-eu tsawrhaq maqngeur-a laer, mq khoertav ya keuvle-eu maqngeur-a laer-euq, Yeqsur Kiristu byacaevni-euq marjawv ni-euq aqyawf-aq aertaq-euq le. Aqjeq janr mirnae nga, haeqgar mirshawq nan gui-eu Jarlif lafkhoer aqdui yamawr nga. Yeqsur Kiristu-aq khaqmae dawq nae taef-aer Miqyaer-euq mirkhanq-eu garkawv lafkhoer jeq, mqtav mirkhanq-eu garkawv dawqmaeq maeq maeq-aer can-ir taef maqngeur. Aqlaf jir ni aqyawf-aq mrkeuv sharkeuv naeq le. Nar-eu gawr-eu deuq-anr, ngaeqghae paq-aer ghae deuq-anr, Yeqsur Kiristu mrnaeq sharnaeq-eu garkawv lawr laq, aqdui ha lawr gar yamawr-euq jeq pyeufle, heugar yagaq-eu jeq pyeufle. Aernaeq-euq khoer durni aqjeq nga, Yeqsur Kiristu tsawrhaq-eu deuq hawmawr nae jawr tiqjawr lawr, Yeqsur-aq yawqha dawqmaeq maeq maeq-aer maqcan minav-aer, Yurdav-euq zanr aqyuif aqtsu deuq lawr, teunavni dawqmaeq maeq maeq-aer jawr, teunavni-euq mr yaf-euq tsawrhaq-eu deuq lawr, tiqjeq-ir maqsiq nyani jawrluf gar haw-awr nae mr-eu gar mr-eu, Miqyaer gar mr-eu heudeuq beu, yawmuiq par maqmr nga lawr laer-euq, lawr laq, yawmuiq par maqmr-eu nga lawr laer. Aernar, aqjeq gharduq mr nga. Haqgawr arsaq saqler ngae, guirdeuv yawhuiq 10 yawnyir 6-anr nae 8-anr lawr, guirdeuv yawnyir 8-anr arsaq saqler nae jawr tiqjawr, nawmaf arpoeq maqbif gar za-euq mirnae, nawmaf jir ni arpoeq maqbif ni, arpoeq maqyur ni bif yawq laer-euq aertaq-euq jeq javle. Lawr laq, aernar, heudawq-eu dawq aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, haeqgawr ardanqbae hawjer tsawrhaq-eu deuq-aq, lawr yawr bo tsawrhaq maqjawr ni byaerdzae taq-euq yawr deuq luf dur-eu nga laer-euq, lawr dawq-oer dawq-anr aqdui-aq, lawr laq, oerjeq janr ler le caev tsaq ler le de gar taq. Aqjeq janr mirnae nga laer ngeur nar, Yurdav-euq zanrmaeq-eu aqyuif aqtsu-eu deuq-aq, lawr, Miqyaer gaq mirnae mrmyawq mr maqnga, pyur gaq mirnae mrmyawq mr-eu le. Lawr, pyur geufmawf mirnae mr taef le. Teumirnae-euq pyur aqgar ya nga laer, aqjox ya nga laer-euq, aqyawf-aq sharnoeq sharnoeq-aer mr taef le. Teumirnae-euq tsawrhaq heudeuq aqjeq ghae ta, Miqyaer-euq dawqkawq maqsiq nya, Miqyaer-euq dawq maqya gaq hawni-euq, aqyawfmaf tiqjeq-ir maqsiq nya, tiqjeq-ir maqngeur lof-aer-euq teulof daefluf-eu gar iqnan Yeqsur Kiristu yamawr-euq le. Jeq teumirnae nga, bifnya tsanr dae-ir, maqbifnya tsanr maqir laer-euq, bifnaeq laf tsawrhaq jawrgar ir laer, maqbifnaeq laf tsawrhaq jawrgar maqir ni, teulof jawr teulof ghae taef mirnae, aqmyan khawfni-euq bifnya tsawrhaq yawcuiv nga, maqbifnya myaqdzaeq nga. Nar nymq-mr Miqyaer-euq mirkhanq garkawv maqsiq nya tsawrhaq myaqdzaeq pyeuf-ir taq-euq aqjeq janr mirnae nga laer ngeur nar, pyur-euq maeqpyawq-awr haw mirnae le. Pyur-euq maeqpyawq-awr haw mirnae, lawr mirnae-euq heudeuq-aq, aqyawfmaf-anr pyur maqbif nya mirnae tiqghaq hawnaeq pyav nae maqjawr, tiqghaq ngaeqghae nae maqjawr, tiqghaq sheuqghae nae maqjawr, tiqghaq gaqghae nae maqjawr ni-euq, aqyawfmaf yawr bo tsawrhaq maqjawr-eu, yawr lof-aer-euq pyeuf-ir taq-euq gar, Yeqsur Kiristu iqnan yamawr nae ghawqshar shar-aer yawr ghae lar nya laer, lawr laq, aqyawf nuima lafkhoer, lawr aqyawf noeqdov ler-euq jeq pyeufle, aqyawf nuima lafkhoer noeqdov ler-euq jeq pyeufle. Teumirnae aqyawf kuirlaf dae jaeq-aer nae ngaq laer ngeur nar, 18 paq ghae ghawqmya jav nga laer, teumirnae-euq lawr, daema daesanr-anr, lawr daema yawsanr-anr mrmyawq gar mr yaq deuq bi pyaeq lif-awq laer guiqlanq shar laer aqyawf ha maeqnaeq-eu jeq pyeufle. Heugar heudawq-anr yur nae aqdui aqyawf jawr navluf aqdui aqma saqsaqnaq Katolikaq khoernae banae nae lawr, Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq bidov lar paq-aer guiqlanq shar-eu dawqkawq laer aqdui-aq tanqle. Aerkhawf ni nymq-mr-aq tanq jir ni maqya gaq-a. Lawr laq, nymq-mr-aq tanq jir ni maqya gaq-a. Heulof-euq Miqyaer gar mr tsawrhaq myavni bidov lar paq-aer shar-eu dawqkawq laer tanq tsawrhaq maqjawr-eu lof-aer maqpar tanq lof-aer, lawr laq, Miqyaer gar mrluf deuq jir ni-euq lawr, aqda guvdawq ma daef-aer maqngeur le. Yawqghaq navluf-aer ma Miqyaer gar mr tsawrhaq yawqghaq navluf jir ni, yawqghaq yawqghaq jir ni, ngar Miqyaer gar mr-eu teu lawr, Miqyaer gaq mirnae mrle laer nuinoeq teugar teujeq pi-ir nae mr-eu jir ni yawkhav maqjav. Aernae yawqghaq yawqghaq jir ni Miqyaer gar yawmuiq paq-aer tsaqni dawrni lawr, mrma mrnya paq-aer laer guiqlanq shar laer, yawqghaq yawqghaq gharduq guiqlanq shar jir ni yawkhav maqpar baw, noeq jir ni maqnoeq nga. Lawr laq, gar hawlef nae jawr-aq lawr laq, hawlef nae jawr-aq tov maqnoeq nga. Lawr aqdui ha lawr pyur ya gharduq laer-euq heulof-euq mr-eu myaqdzaeq pyeuf-ir taq nga nymq-mr-aq lawr, aqgar khawf ni-euq lawr guqdawq maqanr nae nae jir ni yawqha-euq lawr, Miqyaer nae kurtaq-euq yawqha daefzir deuq gar teu arsaq saqler nae keuvni mqpar-euq jawr nya daef nya paq-aer laejae paq-aer nya guiqlanq nya shar nya laer yawqha yawqha gharduq awqni shar maqshar maqsiq. Lawr mirtsaq nawr maqdamq maqya mirnae-euq khardamq maqdamq damq nga-aer nae maqngeur law nan law laq, teulof pyeuf-ir taq-euq teugar teu arnavni-euq aqsuiba Yeqsur Kiristu aer-eu lof-aer yawr bo tsawrhaq maqjawr ni byaerdzae taq-euq yawr lof-aer pyeuf-ir taq nga laer aer-eu dawq teugar teu yawr tsaqler yawr khaq ler yawr ngeur ler taq-euq jeq garkawv pyeufle. Lawr laq, aernae-euq lawr, aqmyan khawf ni-euq saqsaqnaq baelaq teumyavni byanlar. Aernae-euq Miqyaer dawqkawq maeq-eu tsawrhaq teumyavni pyaeq pyaer teunavni maeqlaf-eu nymq-mr keuvni hawlef sher. Lawr laq, aqdui ghaq aqdir dirma aqyawfmaf lawr, Aqma zaqsaqnaq garkawv garkawv teugar teu yawqpar siqnya nga lof-aer tiqjeq maqsiq nya ni jir ni jawr nga lawr laq. Teugar teu-aq aqjeq nga. Aqmyan ni-eu lawr shar sawr lif le laer ngeur nar ghawqshar shar-euq yawr ghae-eu jeq lawr laq, ghawqshar shar yawr ghae-eu jeq lawr aqdui caer yaeq paq ghae-eu jeq ghawqmyani jawr jav nga laer aer-awr ni yaeq tsawrhaq yawcuiv nga laer nar aqda guiqdawq nmr dawq-eu dawq-aq Yeqsur Kiristu dawq-anr jir ni aqda guiqdawq arcuiv leur ler nae-euq yawqjawr nav-euq aer ma lawr. Aqkar dawq-anr nae aer nae aer mirnae laer maqngeur aqda guiqdawq ma dawq-anr nae aer-awq nae aqda guiqdawq jawr nav tov aernaeq luf ma. Aqjeq nga laer ngeur nar gar mr yaq maqjawr maqnga, gar mr yaq jawr mae maqmr nanr mirnae ghae taef-a laq. Maqmr nanr mirnae maqmr keuv mirnae lawr laer-euq maershuir shuir shuir-awq mr taef mirnae-euq aqdui ghaq gar mr yaq maqjawr gar dur-a. Maqngeur lawnmr haw lawr maqjawr nga laq laer aermawf-a. Aqdui ghaq mr-eu shar-eu lof-aer-euq aqda mr coer shar coer-eu lof-aer aqda mr lawnmr lawr laq. Aqdui yawqha-euq pawqbaev gharduq turlar paq-aer aqdui ghaq yar mr lof-aer-euq heunav ni maqlaejae khawf ni aqda laejae nae mr lawnmr aqjox janrnae-euq aqdui ghaq maqjawr ghae la lawr laq. Aerkhawf ni-eu gar mr yaq maqjawr nga jawr le. Aerkhawf ni-euq maqmr nanr-eu aernar aqdui ghaq lawr maershuir shuir-eu mr paq-aer ghof-aer-euq aqdui ghaq maqmr keuv-eu mirnae jir ni-eu gar mr yaq maqjawr gar dur nga laer yawqjawr navluf aqda guiqdawq paftawf laf nae-euq dawq-eu dawq yawqjawr navluf ngaeq le lawr laq. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar maqngeur-a laq laer haw-awq lawr. Lawr aqmyan khawf ni-eu aqdui ghaq teumyav ni jawr nar ghaqmyaq lawr tov lof yawqgar navluf aqyawf pu yawq guiqdawq maqbi jawr ler nya nga. Aqyawf pu yawq maqnar maqbi jawr ler nya nga. Aermawf-a lawr laq. Lawr nar teumirnae-euq gar mr yaq maqjawr maqnga jawr ma maqmr nanr mirnae maqmr keuv mirnae ghae-a. Lawr maershuir shuir mirnae-euq aqdui-aq ghae taef-a lawr laq. Teumirnae aqjeq nga gar mr mawf-eu Miqyaer gar mr mawf-eu nuima dovlar paq-aer yufgar mrluf deuq jir ni yawqhar yawqha jir ni guiqlanq yashar. Aernae-euq aqdui ghaq zaqlanr deuq jir ni guiqlanq shar caw paq-aer ghae-a. Nymq-mr-aq khoer jir ni mqpar yagaq lawr laq. Aqdui-aq Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq bi dovlar paq-aer guiqlanq shar-eu dawqkawq laer aer-eu teu khoer nae baq yawqjawr navluf aqdui ghaq shar ma nymq-mr-aq mqpar nga lawr laq. Nymq-mr mqpar nga tiqjeq mqpar shar lawr laq. Tiqpov taef-aer myan jir ler nga laer haw nae-euq cuq laer irdov gharduq shar noeq maqngeur nar lawr laq. Lawr aernae Miqyaer gar mr-aer nar aqda guiqdawq ha maqnar ha maqtaef-aer-euq saqlaq ha taef-aer yamr jeq jir ni maqngeur laer maqngeur-eu garkawv jir ni aqda guiqdawq yawqjawr navluf aerluf-eu ma. Lawr ircuf shawr taq deuq yawqghaq navluf lawr aqdui ghaq tiqdawq siqnya nar tiqdawq yamaeq, nyiqdawq siqnya nar nyiqdawq yamaeq-a de laer lawr laq. Aqdui-aq tiqdawq siqnya nar tiqdawq yamaeq, nyiqdawq siqnya nar nyiqdawq yamaeq-a laer nar tov-aer nar jeq-aer nga. Ngamaf saqlaq maqngeur guiqdawq maqngeur gar aqmyan ni-euq lafdaq dzaqdzaq maeq-eu tsawrhaq maqngeur gar dzaq maeq-eu laer heujeq jir ni ngaeq-eu deuq jir jawr nga. Arnavni-euq lawr zanqler paq-aer ghae nga laer yawr zanqler nya lawr laq. Tov-aer dawq ngaeqdov laf-eu deuq jir ni lawr, tov-aer dawq ngaeqdov laf-eu deuq jir ni. Aernar aqmyan ni-euq nuijan jav mirnae zanrsanrkhof tawq taq maqngeur ni, aqdui-aq zanr tiq zanr maqtawq nar nuishawr paeq shir buibui nae jawr tiqjawr shaqlar nga laer heulof noeq-aer nae tawq taq-euq yawjawr nga laer jir ni, aqyawf nan yawqmawr lar gar dur-a lawr laq. Yawf nan yawqmawr lar gar dur-a lawr. Heugar heu jir ni-euq lawr ghawqshar shar-euq yawr ghae-eu jeq pyeuf le teugar teu-aq, aqdui ha lawr zanrsanrkhof tiq hmq tawq-aer jeq-aq, aqdir dirma nuijan jav-ar nae aqdui ha tawq maqngeur le laer ngeur nar, tov lof-euq aqdui ha nuishawr paeq shirlar nae jawr tiqjawr maqngeur nar, tsawrhaq tiq ghaq ghaqle ghaq tiq zanr-aq maqtawq-awr maqya laer noeq nae-euq, har tawq maqtawq tawq tawq-euq jawr-eu jir ni tov lof jir ni pyeufluf-eu daefluf-eu teugar teu jir ni lawr laq ghawqshar shar-euq yawr ghae jeq pyeuf le lawr, yawr ghae jeq pyeuf le. Aernar aqgar nyaetaf lawr guirdeuv yawhuiq 10 yawnyir 1 aernae-euq 6-awr nae 8-aer keuvni aqdui aqpar gui ghae lif le laer ngeur nar, aqgar jeq aertaq nga. Yeqsur Kiristu aqyawf kuirlaf deuq-anr kur nae, lawr laq, aqyawf kuirlaf deuq kur nae, pyaqgawr nargawr yawqjeq yawqnan-anr ghaqler-euq lavtaq nya-eu baoq bifnaeq-eu garkawv, lawr bifnaeq-eu garkawv, bifnaeq-aer nae aqyawf pyaeq ghae-euq garkawv aqdui-aq yagaq le. Heugar haw nae aqshoe baqda guiqdawq aer dzeur ma lawr. Yeqsur Kiristu ghawqshaq gaqnya laer haqmae dawq-awr nae taef-aer ngaeq-aer nae aernar, aqyawf har mr keuv nya taef mr keuv nae ghawqshaq gaqnya laer tov lof tov tae-euq aqyawf mr mq-eu, aqyawf maqpar jawr-euq khawfni-euq aqyawf mq khoertav aqmyan mirtsaq khoertav jawr nae yajawr mq-eu jawr mq-eu aqyawf-aq, aqyawf mq khoertav uqdav ler khawfni-euq aqyawf gar deuq gar deuq nyaetaf par bimr-eu gharduq laer nae aqjeq janr nga. Aqmyan khawfni aqyawf kuirlaf deuq kur uiq nae kur nae-euq aqyawf-aq par maeqlanq taq-euq, nawq par maeqnaeq taq-euq lawr laq, baoq bifnaeq taq-euq jeq pyeufle. Lawr aqyawf-aq baoq bifnaeq taq-eu jeq pyeufle. Heugar heu jir ni ghawqshaq gaq-aer-eu tiqdeuq-aq nar, ghawqshaq gaqnya laer yawqha jawr nae taef-aer-euq, yawqha mr nae, yawqha jawrluf nae taef-aer, yawqha yawhuiq geufluf nae taef-aer, ghawqshaq gaqnya laer nae yawqha maqpar jawr pyeuf-ir nar, jer deuq-aq jer jawr pyeuf mawr taef ngaq nae tiqjeq maqkef-euq laer, ngaq nae tiqjeq maqtaf laer tov lof noeq tov noeq noeq-euq mr-eu guiqdawq deuq jir jawr nga. Yawqtov-aer noeq noeq mr-eu saqlaq deuq jir jawr nga. Lawr laq, yawqha mr nae aqcawq nae bi noeq muiq gharduq laer-eu laer mr nga laer nar, yawqha maqmr pyeuf-ir nar aqjeq laer pyeuf mawr taq laer-euq or deuq gar teu-aq tiqpawf maqngeur le nmr. Saqsaqnaq-anr gaq-eu nuima maqngeur nmr deuq gar teu-aq, yawqhar yawqha gaq-eu taef le. Yawqha baoq-anr yawqha khanqsaer gharduq aqdui-aq mr-eu taef le deuq gar teu-aq lawr laq, tov lof mr-eu teu-aq, tov daef-eu deuq gar teu-aq, tov lof noeq-eu deuq gar teu-aq lawr, tov lor tov-eu deuq gar teu-aq la, heu-aq ghawqshar shar-aer ghae nmr. Yeqsur Kalizaq tov maqtov nmr. Teumirnae aqyawf ghawqshaq gaqnya aer lof-aer, aqyawf ha daefluf nae keuvni, aqyawf ha jawrluf nae keuvni-aq, aqyawf maeqniq sawr le. Aernae tov durni aqyawf maqpar jawr-eu taf-a, maqpar jawr-eu taf nar, aqyawf lof-aer-euq jir ni parbi maeq gharduq bi mrnya gharduq laer nae, aqyawf aqjeq janr nga, aqyawf kuirnav deuq-anr jir ni baoq bif-eu garkawv lawr, bi mr bi shar nya-euq garkawv lawr la, aqdui-aq yagaq-eu jeq pyeuf le. Heugar heu-aq aqdui yawqghaq navluf teumirnae-euq yawqha maqpar jawr khawfni, yawqha zaq sarkaq keuvle nae, yawqha oeqpaq oeqma deuq sarkaq keuvle nae laer heulof sharnoeq jir ni maqjawr nga nymq-mr-aq de. Aqda guvdawq hawluf-aq, yawqha zir jir nar jir ma, ngaq zaq keuvle zir keuvle nae aqjox pyeuf mawr taq-iq laer, jeq ghae-ir mawr taq-iq laer, jeq zanr tawq mawr taq-iq laer, heujeq daer tov pyeuf nga ma. Yeqsur Kalizaq nuinoeq maqngeur-a deuq-aq lawr la. Yeqsur Kalizaq tov noeq lawnmr, myawq ngar jawr nae keuvni-aq ngar mr taef-a, maqmr jir ngar maqpar jeq ghae nar mq khoertav uqdav ler shaw nar jir ni jir ma laer-euq, heujeq tov lof maqtov-aq ler Yeqsur Kalizaq-aq lawr la. Teumirnae aqdui ha nuinoeq deuq gar teu yawrmar lavpar paq-aer-euq ghae, aqdui ha nuinoeq yawrmar-euq ca-ir taq-euq de lawr la. Aqdui ha nuinoeq yawrmar ca-ir taq le lawr. Ngar mqjawr nar, ngar jawr nae ha mrnya mr ma, maqmr nya pyeuflar nar byaerdzae aqjox can ma laer-euq, heujeq tov lof tov lof-aer nmr Yeqsur Kalizaq aqjeq janr mirnae aqyawf kuirlaf deuq-anr lawr la tov lof-eu lawr, aqdui ha baoq bifnaeq taq-anr nae heujeq mr de-eu jeq mr de laer lawr, maeqnaeq maeqnaeq-eu tov sawr naeq sawr naeq aqjeq janr bimr-eu lawr. Hawlif li laer ngar nar yawrmar-euq urgawr lar baq ghae, yawrmar ghawqshaq gaqlar baq ghae, tiqpov aqnav ngar jeq maershuir shuir nga laer jir ni-euq noeqlar paq-aer ghae-eu jeq pyeufle arlawr la. Lawr maershuir eu jeq gaqlar paq-aer ghae jeq pyeuf nga pyeufle laer-eu. Aernar lawr, haeqgar mr-iq nga, mr nar mr nar yadzaq mae ngeur mae, Yeqsur Kalizaq mr nar yadzaq mae laer aertaq mae. Maqya dzaq laer maqaer-a. Aerkhawf ni-euq khoermyav yurdeq heumyav yurdeq laer Yeqsur Kalizaq tov maqdar caev naeq taq-a. Lawr, Yeqsur Kalizaq aqjeq aer lar aqyawf kuirlaf nyiq ghaq nyiq ghaq laer pyaeq ghae nae jawr tiqjawr, aqcawq nawmaf-anr saqpir tanqpyaev nae bidzaq laf nar saqpir tanqpyaev nae dzaq. Lawr, khoermyav nar ghaq-a. Ur ngamaf teunav nar ghaq garmanr nae oe-euq tov lof taev teumyav taev tov lof taev-a bidzaq laf laer tov lof jeq maqghae. Lawr la tov maqngeur. Tov lof tov janr laer tov maqaer-a Yeqsur Kalizaq jir ni lawr la. Nar teumirnae-euq nar tiqdaq nav jeq nga mr nar yadzaq mya laer mirnae-euq mr nar yaya taef-a laer-euq mr nar ya bif taef-a laer-euq heujeq heujeq ghae ghae-euq aqdui-aq mr maq laer ngeur nar aqlaeq laer-euq aqlaf ciq khmr-eu jir ni-euq yawmyaq myaqlar-eu jeq jav nga arlawr la. Aqlaeq mr maq laer ngeur nar aqlaeq laer tiqtof can nar aqlaeq laer nyiq tof can arpoeq aqlaeq laer-euq aqdui-aq heulof taef-euq myaqlar taq nga nymq-mr-aq lawr la. Aqmyan khawf ni-euq aqdui-aq lawr yawqha gharduq jeq maqdzeuq lar, yawqha gharduq tiqjeq maqlanq lar maqya lar nar, aqdui-aq maqir-eu jeq maqmr-eu jeq maqgeuf-eu jeq laer heujeq taef-euq noeq noeq jawr nga. Teumirnae-euq Yeqsur Kalizaq gar byacaevni aertaq nya lawr. Nawmaf arpoeq maqbif ni za-euq lof-aer arpoeq maqyur ni bifkhof laer-euq aertaq-euq dawq deuq gar taq yawf ngaef-aer-euq aer jir ni maqngeur lawr la. Aernae lawr Yurdav zanr-euq zanrmaeq aqyuif aqtsu deuq-aq, za gar dae-ir bif gar dae-ir laer-euq ir-eu mirnae iqnan Miqyaer-euq garkawv maqsiq nyani jawrluf-eu ghawqmyani-euq jawrluf-eu garkawv aernar, par siqnya khawf ni aqyawfmaf siqnya deuq gar teu-aq yawlaeq yawbanq maqtsaq-eu jeq taef-aer siqnya jeq mirnae nga. Aqmyan khawf ni-euq lawr heulof maeq-eu aqyuif aqtsu deuq aqyawfmaf nae laefmaeq-eu teu yawlaeq-a laer maqbi siqnya gharduq tiqpov taef tirter bae nae heujeq laer maqbi noeqpan nya-eu lawr la, maqbi noeqmawr nya gharduq laer yasiq tsawrganr maqbi byan taq ni-euq khoer aqyawfmaf maeqmawf-eu jeq taef-aer maeq, aqyawfmaf ngaeqmawf-eu jeq taef-aer ngaeq taq-anr nae tov lof janr-eu mirnae siqnya nga ler-aq yawtsaq maqngeur, siqnya nga ler-aq yawmuiq jeq maqngeur, siqnya nga ler-aq aqdui ha guiqlanq baw jeq maqngeur ni lawr yawdoer jeq yawghae jeq aqcawq-anr hawdoer-eu ngaeqdoer-eu noeqdoer-eu mrdoer shardoer-eu khoerjeq taef-aer pyeuf-ir taq-euq nga. Arlawr la khoerjeq taef-aer pyeuf-ir taq nga. Lawr teumirnae-euq lawr iqnan Yeqsur Kalizaq aqdui-anr oe-euq deuq gar teu-aq aqjeq la, aqyawf aqdui-anr daefmawr naeq le, aqdui-anr maeq le, aqyawf mrmawr naeq le le. Khoer durni aqyawf daef-eu lof-aer, aqyawf maeq-eu lof-aer, aqyawf mr lof-aer aqdui ha jir ni bimr gharduq laer nae aqdui ha jir ni haeq baoq khanqsaer bifnaeq mya. Baoq khanqsaer gar nae ya lar. Aqdui ha saqkaqmaer du yurgeuf nae jawr, saqkaqmaer du shiqhmq jav le. Saqkaqmaer du shiqhmq jav gar nae aqdui ha saqkaqmaer du tiqyir tiqpov ghawqnar maqyur nya jeq jav. Aernaeq-euq tiqyir tiqpov taef-aer maqngeur ni aqda tiqkhaeq maqtaq ni yur nya jeq jav laer ghae, tiqkhaeq maqtaq ni yur nya jav, yur nya-eu saqkaqmaer du-eu gar khoer-aq, aqdui aqjeq nga, Yeqsur Kalizaq-euq nuima nuinoeq deuq gar teu lawr la, byanlar paq urlar paq yawqjawr navluf daef paq-aer, yawqjawr navluf jav paq-aer laer aqdui-anr maeqnaeq sawr naeq nmr. Teumirnae nymq-mr Advent aer taq Yeqsur Kalizaq oe-eu gar lofluf le. Oe-eu gar lofluf nae mirnan aer-eu lof-aer aqyawf-anr khaerdzaq laer lofluf le lor. Maqngeur nar aqyawf nae khaer-euq gar mrcaw laer-euq daefluf le lor. Aqyawf nae maeqlaf gar mrcaw laer-euq daefluf lor. Maqngeur nar yawqha nae maeq-eu gar aqyawf bimr laer-euq aqdui ghaq aqyawf-anr loflof-aer jawr le lor laer heugar heu yawmuiq paq-aer-euq shar sawr nae aqgeu hmq-aq tsaqdzaeq nya laer lawr la. Aernar-euq yawqha-aq, Miqyaer nae bi baetaq-euq Miqyaer-euq baeyaq le. Teumirnae Miqyaer-euq baeyaq, Miqyaer khaerler-aq tsaq mya laq laer, guiqlanq baw mya laq laer, nuinoeq baw mya laq laer jir ni shar sawr naeq-euq Yeqsur Kiristu oe gar lofluf le lofluf le laer-aq, aqdui Advanced Advanced laer haqmaeq-aer pav ceuq taq-anr nae teulof ngaeq ngaeq-aer-euq lawr, aqyawf nae maeq gar aqdui aqmawf mr caw, aqyawf nae daef lof-aer aqdui maqdaef caw, aqyawf nae-euq aqdui ha lawr, heujeq mrmawr sharmawr naeq yaf lof-aer lawr lar, aqdui ha maqmr maqmr maqshar caw le laer ngeur nar jir ni, aqdui ha Advanced aryamq lofluf le laer Advanced laer aqdui gar teu-aq jaqmyawf maershuir aernae aqdui ha aryamq myawf ngae-aer smr-eu pyeuf-ir nmr tov taqbi pyeuf-euq guiqlanq baw ni, aqdui ha Advanced yawmuiq paq-aer yamq lavsav-awr nae, Yeqsur Kiristu oe nae aqdui-anr daefmawr le gar aqdui jir daefcaw, mrmawr le gar aqdui jir ni mrcaw, aqyawf maeq-eu lof-aer aqdui jir ni narhaq geuf kar-eu. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq yawqnav nya-eu Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar-anr yawshawr, nawmaf-anr dawq ngaeq bi ghae naeq hawr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawr-eu shaqzanq mr jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, guvgav-eu jeq, lawqhaw shurhaw-eu jeq, myawqdzaq shuirdzaq-eu jeq, dzoerdzaq khoeqdzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaqlaer gui shaqzanq yawqjeq yawqnav luf-ur nae bidzeur-ir naeq yawq. Aqmeq.